Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi k'awꞈ te laˇ peuˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1. Yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'a kaˇ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ g'a mawˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ k'o, teˇ nyi le le mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve leh ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, chi miˬguiˬ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aw ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, baˬ daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ ve hk'a biˇ ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ chaw chaweh ve awˬ kaˍ lo meh chi hk'e ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve le. Chaw chi teˇ hpaˍ meh g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ a ciˉ kaꞈ a shiˍ a ve a na g'a ve chaw teˇ hpaˍ laˇ tehꞈ, na nyi caˍ caˍ hpehꞈ la ve yoˬ. K'o hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu teˇ hpaˍ law le k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o, bon liˇ shiˉ liˇ teˇ maˍ maˍ awˬ hawˉ lo chehˇ a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ laˇ, Buddha ve awˬ liˇ laˇ, Hpaˇ-shiˉ ve awˬ liˇ laˇ, Hindu ve awˬ liˇ laˇ, Confucius ve awˬ liˇ laˇ, maˍ ve sheˆ ve awˬ liˇ teˇ maˍ awˬ hawˉ lo chehˇ a ve teˇ deˇ hpehꞈ kaꞈ, k'oˆ k'o, maˍ ve sheˆ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ, shu mawˇ hk'awˇ tuˬ, baˬ daꞈ tuˬ, yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon maˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ceh ceh maˍ piˇ sheˆ piˇ kaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ chi ma ma ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ve naˍ paw hk'aw maˇ geh leh chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, taˇ te mehˍ, taˇ k'ai mehˍ, taˇ caˇ mehˍ, taˇ dawˬ mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ, te maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ liˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma haiˬ jaˇ e tuˬ ve hehˉ le. Dawˇ peu a nyi, chi taw taw k'oˆ chehˇ yaw chehˇ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ a ve kaꞈ chi taw taw haiˬ chehˇ ve k'o, maˍ ve sheˆ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai tuˬ ve hehˉ le. Dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ yawˇ hui htaꞈ awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh piˇ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw chaw liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ, g'uiˬ liˇ sha liˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ hk'a dehꞈ teh piˇ ve, Moˉseˍ awˬ co-e peuˬ leh Yawˇshuˆ awˬ co-e htaˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve bawˆ g'aˇ ve awˬ ti yuˬ ve, Yawˇshuˆ awˬ co-e k'awꞈ peuˬ leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ i la leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ i la leh teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tawˆ la leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haiˬ jaˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˇliˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Eˇliˆ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a kaˇ ce. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 1 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ paw hkuˇ Eˇliˆ geh bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve, k'o oˇ ve awˬ yanˇ yaˇ Saˍmo-eˍlaˆ 18 ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ awˬ hoˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ. Gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hk'e le hpehꞈ ve, awˬ ha awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ chi maˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai miˬ maˇ shiˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma hpehꞈ taˍ le, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Leuˉ leh Eˇliˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˉnaˍhaˆ hui nyiˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa ve chehˇ kuiˬ, paw hkuˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, teh a piˇ ve kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve, Paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˇ piˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ ve, bon yehˬ loꞈ kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, iˉ liˇ awˬ maˍ ve hk'e kaꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ maˇ na ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ ve pa taw maˇ kawˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ naˇ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw leh maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh, Eˇliˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te te luˬ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve awˬ lawn cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, yawˇ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ g'a taˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ ve Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tcuh ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e gaˬ htaˇ tiˉ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ yaw piˇ leh g'a kaˇ-oˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpehꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai leh, maꞈ bawˆ ve kaꞈ maˇ g'aˇ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ meh chaw yaˇ naˍ paw hk'aw maˇ kaˇ-o ve leh laˇ. Chaw a tiˇ pehˍ chehˇ ve, shu mawˇ hk'awˇ chehˇ ve, aˉ chaw aˉ paˆ te chehˇ ve, baˬ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve, hiˉ yuˬ lu yuˬ daꞈ chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ meh maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ-o leh G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ-o ve pa taw leh, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ shiˍ leh hpehꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ la lo le, ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Miˇ g'uiˇ leh cheˇ gaˆ maˍ lehˬ, suhˆ tcuhˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve le, Liꞈ hpu hk'oˆ nyiˉ ve, aˬ miˍ dawꞈ a htaˇ hehꞈ, aˬ miˍ dawꞈ a leh awˬ kuiˬ a laˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'oˆ nyiˉ ve suhˆ tcuhˇ teˇ ceuˬ hk'e le. Aˬ miˍ aꞈ vuiˉ k'o heh ve, aˬ miˍ aꞈ neˇ la k'o nuˇ la ve, pehˉ hawˍ hk'e le yoˬ. Aˬ miˍ paˇ gaˬ laˇ k'o, nuˇ nehˆ awˬ k'ai leh awˬ g'uiˬ kuiˬ ve, aˬ miˍ aꞈ vuiˉ k'o yawˇ heh kuˉ-e hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ htaꞈ vuiˇ a laˇ k'o, nyi ma uiˍ k'ai ve, nyi ma heh k'ai ve, nyi ma haiˬ k'ai leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ paˇ lo neˇ a laˇ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ pehˉ hawˍ hk'a shuˍ nuˇ la leh, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve law. Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haiˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh k'awꞈ daꞈ la ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn nyiˇ maˬ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ la le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ leh chaw yaˇ ve naˍ paw hk'aw lo kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ maˇ k'o aˬ miˍ g'aˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'o iˉ kaˆ g'aˇ ve le. Teˇ pawˆ g'uiˬ uiˍ ve, teˇ pawˆ haˉ uiˍ ve k'oˆ ve hk'e, uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw g'aˇ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw tanˬ leh ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˍ loˆ loˆ tehꞈ g'a maˍ tcuhˉ tuˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw lo chehˇ a htaˇ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ baˬ lo kanˉ te chehˇ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Jehˇ a htaˇ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ kaꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ-oꞈ. Chaw yaˇ mawˬ g'a kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve. G'uiˬsha hkawˇ chi ve htaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ, yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve a taˍ leh hk'a k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, G'uiˬsha hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ tawehˉ 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ ve awˬ hk'aw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ maˇ te sheˍ htaˇ, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ geh laˬ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve yoˬ. Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve le. Yaˇ ehˉ kaꞈ vuiˬ teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Tsuhˇ piˉ k'awehꞈ leh hpuiˇ kaꞈ laˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ maˇ te sheˍ htaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yawˇ hui awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ maˇ na ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh chaw yaˇ htaꞈ tanˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh uiˍ la mvuh la ve daꞈ ve htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve naˍ paw tcuhˉ tuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi fuiˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ-oˆ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. K'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ maˇ teꞈ maˍ piˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ peˆ maˇ mawˬ ve, awˬ shaˉ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ hoꞈ ha hk'e ceh hpehꞈ ve, na na te laˇ k'o chi awˬ mvuhˇ haw meuˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ maˇ g'a te sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ hui a chiˇ baˬ tuˬ ve mehˍ, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve mawꞈ k'aw ceh maˍ ve maˇ heˆ. Awˬ to pui kaꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ beˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, aˉ poꞈ awˬ suhˉ teˇ hk'oˆ vuiˬ ve, awˬ suhˉ suhˉ ve chi ve htaꞈ haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca keu tehˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ aˉ poꞈ chi hpuiˇ poˬ lawˬ. Chaw nyi mehˍ, aˉ suhˉ nyi aˉ poꞈ suhˉ suhˉ ve a ve teˇ hkui hpuiˇ poˬ cehˬ poˬ mehˍ. Nawˬ hui a kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ naˆ tehꞈ chi hk'e te maˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, jeˬ mvuhˬ hk'oˆ teˇ maˬ htaꞈ ca vuiˬ ve, jeˬ mvuhˬ hk'oˆ teˇ maˬ htaꞈ ca vuiˬ leh ka tcuh ve chi mehˍ, jeˬ mvuhˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve mehˍ, iˉ kaˆ keu g'a ve, yehˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve mehˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, cheꞈ k'oˆ leh jeˬ mvuhˬ hk'oˆ kaꞈ miˬ chaˇ k'awꞈ hpehˇ ce leh meuˇ ehˍ hk'oˆ e tcuhˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ jeˬ mvuhˬ hk'oˆ kaꞈ dawˇ hkoˇ ve hk'e le nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Hk'e kaꞈ maˇ na chehˇ pa taw, maˇ nawˇ shiˍ hk'awꞈ lawˇ nyiˇ hk'awꞈ lawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te maˍ piˇ ve, teˇ hk'awꞈ lawˇ daꞈ ve, teˇ hk'awꞈ lawˇ maˇ daꞈ. Shiˍ nyi maˇ nawˇ shiˍ nyiˇ hk'awꞈ lawˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ nawˬ hui a Baˍbuˍlonˍ chaw ca bawˆ la shu shu ca te luˬ la htaˇ gaˬ k'o, cheꞈ daꞈ ve maˇ nawˇ shiˍ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui shiˍ leh oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi teˇ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ ve k'o, yawˇ hui g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ cheꞈ keu a ve maˇ nawˇ shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ htaꞈ ca g'aˇ va e ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ la tuˬ mehˆ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Baˍbuˍlonˍ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ hpehꞈ k'ai ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a biˇ hpehꞈ k'ai ve, cheuˬ ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ k'o hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ chaw, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ 70 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh awˬ hk'aw leh, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpaw e ve hk'a peu-eˬ k'o, te luˬ te sheˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh awˬ nu htaꞈ ca g'aˇ va e k'awꞈ le meuˇ k'o, nawˬ hui chi hk'e te le, te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍraˍmiˆ chi hk'a dehꞈ awˬ hoꞈ ha te leh te maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o k'oˆ leh le, ehˉ k'awehꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ a leh, sho ehˉ k'awehꞈ lonˉ htaꞈ pfuhˇ a leh awˬ hk'aw leh, venˇ k'awꞈ venˇ le te toˇ maˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ve le nawˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ na leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, shu ceˬ g'a te tuˬ ve k'oˆ leh, chi teˇ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ mehˆ shiˍ hk'aw lo mawˬ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hoꞈ awˬ ha g'a te maˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 47 te leh 52 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ kawˆ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ bvuhꞈ leh, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ hk'aˇ yeˬ jaˇ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, ga daꞈ puiˉ jaˇ, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o paˇ g'uiˬ g'a k'aw ve ceˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ leh, hawˇ g'a ve hpu hk'a peu-eˬ yuˬ veu laˇ leh, tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ leh, teˇ geh pehˬ yehˇ htaˇ, loˍ ve chaw maˇ cawˬ, coˆ ve chaw maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ g'a yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ meh ve awˬ hpawˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ hawˇ ve, g'a ve mawˇ teˇ hkoˇ a yuˬ teh leh teˇ hkoˇ ceh ca yuˬ teh ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi ma ma nyi ma hawˍ daꞈ leh te chehˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ ca te hpaˆ ve awˬ leh meuˇ Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ suh ve k'oˆ ve, k'oˆ ve awˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ k'oˆ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ geh lo chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le kaˇ ve yawˇ hui le. Teˇ nyi le le bon yehˬ k'ai ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve hkawˇ na ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, pawehˇ cawˬ teˇ geh caˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve chi ve htaꞈ teˇ nyi le le te ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'a kaˇ g'a henˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve. Ca lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ chehˇ ve, maˇ nyi sha ve, ha caˍ jaˇ ve, maˇ hpehꞈ cawˇ ve, hpehꞈ bawˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw, hpehꞈ la chehˇ ve neˇ haiˬ ve kanˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ law le. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw kaˇ chehˇ a tuˬ loˍ ve hk'e le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve shaˉ hkiˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha la mehˍ lo cawˬ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hui pyawˬ ve haiˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'aꞈ te k'ai k'o lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh, bon yehˬ maˇ k'ai, bon maˇ lawˬ, bon maˇ te leh, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh, Saˍtanˍ hkawˇ teˇ ngaˬ hui kaˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ haiˬ jaˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha hk'a chaweh aˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ k'o kaꞈ kaˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ce leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ laˬ leh te luˬ te sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui lo haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve lehˬ, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haiˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a te ve, te maˇ g'a ve awˬ yanˇ ca cawˬ puiˉ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon teˇ nyi ma kanˉ g'a te tuˬ ve, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hkehˇ laˇ na laˇ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn ji miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma sha maˇ g'a ve, nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi g'aꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'o hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ gaˬ la ve awˬ bon maˇ jaˇ tehꞈ, teˇ nyi le le, teˇ kaˉ le le lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ gaˬ la ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a poˍ veuꞈ k'aˉ leh, chehˇ kuiˬ teˇ pawˆ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Veuꞈ caˇ tuˬ ve hpu ehˉ teˇ hpaˍ chaw, mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ gaˬ la ve, tuꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ ve chaw, yawˇ gaˬ la leh a shaꞈ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ bon cehˇ tiˉ maˇ heˆ, co ha awˬ chawˇ caˍ la cawˬ la ve. G'uiˬsha gaˬ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, caꞈ g'awˬ nyi leh maˇ beuꞈ taˍ lawˬ ma. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw yawˇ bon htaꞈ, teˇ nyi le le chiˇ mvuh leh chehˇ